Zei ruang ah an chiah ti khi khua a ka ruahter ngai. A cheu cu a lin vun bak i rak rami minung an um ve pakhat. A pahnihnak ah a kuan dih i a lin vun min um ve. Pahnih a meithal ruah ruangah a lin vun min um ve pathum. Mah cucu a si. A palinak ahcun kan i kahtuknak ah tlikzamnak a thei ti lo i a nung in tlaihmi um. Makha an zapi tein kan kan sin an phak ahcun a lin kun win ti lawng tein si. Natein hlethlainak la keimah ka ruah dom pengmi ka zohmi cu na meithal khai si ka ti ka thim ter ka zoh a meithal rok mi a meithal rok cu a lin win lo hliam si cun zei dah tuah hlei la makha a lin win si lo keimah ka hmuh dan mu. E nikum kum hmasa ah kiamtlang kan kah hna i sakhan kan lak lio ah minung palek ko an nung te hna kan i uar tuk na tein a kuan an ngei ti lo. Kuan ngan zun kan kala kan am lo cu. Thil timi cu kan kul cang tikah ngah ti lo. Mah tikah ling kan mah te khan chim su a ngah lo. Na tein kan sin an pha cu an ling kan ti lawng ti kan si dih ko. E an thinlung tak man rat cu kan thei ve lo. E na tein keimah ka por dam mi cu mah ka se mah pali bak ka se a chiat a um mi cu e alam phiu i thong na sara cu e alin win ko te kan ti lai. Acu meithal ruh ruang e alin ku win ti cu a ngah lo cu. Tha so kan kah rih ko lai tin cu a fiang zakhat ah kuan ngei sula kan kah ṭhan lai ti cu a fiang zakhat ah kalnak rak thei sula kirnak rak thei sula cu a kir ṭhan lai ti cu zakhat zakhat a fiang mi si. Fing le tlang si tikah an phak bal nak hmun le hma si tikah kalnak thei lo cu tampi um ve ta bantuk te kan si te. E pakhat cun Falam lei cu a kan chim bantuk in ral cu a fak ngai in a fak ngai lio caan cu a si ve. E hi bantuk in ral kan Chinram ah a fah ti cu ka thei bal tuk lo, atu vikhatnak ka theihmi si. E a kenkip le hmun kip ah a Falam ni chung ti lawng bak a si mu. Ti cu hmun thum bak ah i kah si kan. I kanmah zong kan pam hai ngai, anmah zong an pam ngai, an pam ngai ve ko timi zong ka vun chim chih duh. I kanmah hi ata chit cu kan ngei lo atu tiang ahcun. E zeitiang dirhmun kan phah lai cu kan thei kho lo. E atu mah hin ka chim lo.